ាក់ទងទៅនឹងផ្លូវព្រះពុទ្ធសាសនា3លើកកម្ពស់សីលធម៌ចរិយាធម៌និងសុជីវធម៌ផ្អែកលើមាគ៌ារបស់ព្រះពុទ្ធបរមគ្រូ4រួមគ្នាថែរក្សាព្រះបរិយត្តិធម៌ដែលជាមរតកដ៏ថ្លៃថ្លាឲ្យបានគង់វង្សស្ថិតស្ថេរជារកាលដើម្បីជាប្រយោជន៍ដល់សាធារណជនទូទៅអស់កាលជាយូរអង្វែងសូមអនុមោទនាស្ដាប់ដូចតទៅនមថរតនតិយស័កខ្ញុំព្រះអង្គសូមនមស្ការក្រថ្វាយបង្គំទិដៅចំពោះគុណព្រះរតនត្រ័យមានព្រះពុទ្ធរតនៈព្រះធម្មរតនៈនិងព្រះសង្ឃរតនៈដោយសេចក្តីគោរពនិងសេចក្តីជ្រះថ្លាយ៉ាងក្រៃលែងសូមនមស្ការក្រថ្វាយបង្គំព្រះសង្ឃសាវកនៃព្រះដ៏មានព្រះភិយានេះបច្ចុប្បន្នសម័យដោយសេចក្តីគោរពនិងសេចក្តីកោតក្រែងសូមធ្វើនៅសមានចិត្តរាប់អានដល់ញាតិញោមសាធុសប្បុរសប្រុសស្រីទាំងក្នុងប្រទេសនិងក្រៅប្រទេសដោយក្តីរាប់អានពីអាត្មាភាពគ្រប់អង្គដែលគង់នៅក្នុងវត្តសំពៅមាសនេះផងដែរនៅក្នុងឱកាសនេះរាត្រីនេះគឺជាថ្ងៃអង្គារ5រោចនិរណុយខែពិសាឆ្នាំថោះបញ្ញស័កពុទ្ធសករាជ2567ត្រូវនឹងថ្ងៃទី9ខែឧសភាឆ្នាំ2023កម្មវិធីសំឡេងព្រះធម៌វត្តសំពៅមាសនឹងធ្វើការផ្សព្វផ្សាយនៅព្រះធម៌ណារៀងរាល់ថ្ងៃចាប់ពីម៉ោង7ដល់ម៉ោង8យប់គណៈដែលការផ្សព្វផ្សាយនេះណាផ្សាយចេញពីវត្តសំពៅមាសស្ថិតនៅក្នុងសង្កាត់បឹងប្រលិតខណ្ឌ7មករារាជធានីភ្នំពេញហើយធ្វើការផ្សព្វផ្សាយទៅកាន់វិទ្យុដូនពេញ EFM 87.5 MHz និងបន្តទៅកាន់វិទ្យុ 87.7 MHz នៅខេត្តសៀមរាបហើយនិងខេត្តកំពង់ចាមគុនចាស់ញាតិញោមអាចតាមដានស្ដាប់ទៅតាមប៉ុស្តិ៍វិទ្យុក៏បានឬម្យ៉ាងទៀតគុនចាស់ញាតិញោមអាចតាមដានស្ដាប់និងទស្សនាទៅតាមណាប្រព័ន្ធអ៊ីនធឺណិតចូលទៅក្នុង Facebook ក៏បានណាចូលទៅក្នុង YouTube ក៏បានណាវាយពាក្យថាសំឡេងព្រះធម៌វត្តសំពៅមាសក្នុងនោះណានឹងមានព្រះធម៌ជាច្រើនណាដែលផ្សាយពីមុនមកបានបង្ហោះបង្ហើរទៅតាមរលកធាតុអាកាសណាសម្រាប់ញាតិញោមដែលមាន Smartphone ណាចូលស្ដាប់និងទស្សនាក្នុងទីនោះគណៈដោយនេះថ្ងៃនេះយើងនឹងបន្តលើប្រធានបទតេតិនជាមួយនឹងសិវៈសោតតទៅទៀតដែលសិវៈទេវបុត្រណាបានចុះពីឋានតាវតឹងមកណាមកពោលពាក្យជាភាសិតគណៈហើយជាការពោលឡើងបង្ហាញអំពីការសាបគប់ណាចូលទៅចិត្តជាមួយនឹងសប្បុរសណាអញ្ចឹងបុគ្គលដែលស្និទ្ធស្នាលជាមួយនឹងសប្បុរសចូលទៅចិត្តជាមួយនឹងសប្បុរសអ្នកនោះឯងរមែងរុងរឿងណានៅក្នុងជំនុំនៃញាតនៅក្នុងជំនុំនៃពពួកមនុស្សជាច្រើនអ្នកនោះឯងរមែងមិនសោកសៅជាអ្នកមិនសោកសៅនៅក្នុងចំណោមអ្នកដែលសោកសៅណាជាអ្នកដែលមិនភ័យក្នុងចំណោមបុគ្គលដែលភ័យនេះគឺលើកឡើងបង្ហាញប្រកេនចែកជូនដល់គុណព្រះញាតិញោមព្រោះអាស្រ័យយើងបានចូលទៅចិត្តសប្បុរសពេលណាដែលយើងបានចូលទៅចិត្តសប្បុរសហើយមានតែទទួលសេចក្តីណាសប្បាយរីករាយស្រស់ស្រាយណាក្នុងការជួបប្រសពណាជាមួយបុគ្គលនោះឯងហើយយើងនឹងបានដឹងនៅអ្វីដែលយើងមិនធ្លាប់បានដឹងពីមុនមកទៀតហើយដូច្នេះបាននៅក្នុងដំណើរនៃរឿងសិវៈសោតនេះក្រុមធម្មកថាណាបានលើកឡើងបង្ហាញថាបើនិយាយអំពីសប្បុរសព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធជាសប្បុរសលើសប្បុរស
ហើយបន្តមកទៀតអ្នកដែលបន្តអំពីព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធគឺព្រះបច្ចេកពុទ្ធណាបន្តអំពីព្រះបច្ចេកពុទ្ធមកណាមានព្រះអក្សាវៈណាឆ្វេងស្ដាំហ្នឹងហើយជាសពរោះបន្តបន្តគ្នាណាមូលហេតុអីគុណចាស់ញាតិញោម បើយើងសិក្សាតេតិនជាមួយនឹងព្រះពុទ្ធណាទាំងព្រះពុទ្ធសន្សំបារមីបែបបញ្ញាធិកទាំងព្រះពុទ្ធសន្សំបារមីបែបសទ្ធាធិកទាំងព្រះពុទ្ធសន្សំបារមីបែបវីរិយធិកគឺជាព្រះពុទ្ធណាការសន្សំបារមីរបស់ព្រះពោធិសត្វទាំងឡាយដែលស្ថិតនៅក្នុងចំណែក សទ្ធាធិកបញ្ញាធិកវីរិយធិកនេះណាគ្រប់គ្រាន់បរិបូរហើយបានត្រាស់ជាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធនៅពេលណាដែលបានត្រាស់ជាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធក្នុងលោកយើងនេះហើយណារោគបកលដានីមួយព្រៀបផ្ទឹមឲ្យស្មើទាំងមនុស្សនិងទេវតាពុំមានសោះឡើយហេតុដូច្នេះបានលើកឡើងបង្ហាញប្រកេនចៃជូនថា បាននិយាយអំពីព្រះពុទ្ធគឺជាសប្បុរសលើសប្បុរសទាំងឡាយហ្នឹងយើងបើយើងប្រៀបធៀបជាមួយនឹងប្រទេសដូចប្រទេសកម្ពុជាយើងគឺប្រជាណាប្រជាណាកំពូលឬក៏ថាអស់ចាលើប្រជានុរាស្ត្រទាំងអស់ណាអញ្ចឹងហ្នឹងក៏មានយល់បើយើងនិយាយ ញ៉ាំពីព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធមកថាសប្បុរសលើសប្បុរសទាំងឡាយមានតែព្រះពុទ្ធមួយទេព្រោះមូលហេតុអីពីព្រោះការសន្សំបារមីនឹងច្រើនណាស់តម្រាំនឹងបានត្រាស់ដឹងជាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធមួយអង្គបុគ្គលឯណានេះមួយដែលបានចូលទៅចិត្តសប្បុរសនឹងហើយបុគ្គលនោះរមែងរុងរោចនៅក្នុង ចំណោមបុគ្គលដែលមិនរុងរោចឬក៏បុគ្គលនោះរមែងរុងរោចនៅក្នុងចំណោមបុគ្គលដែលរុងរោចវាអស់ចាអញ្ចឹងជាអ្នកឆ្លៀសក្នុងចំណោមបុគ្គលអ្នកឆ្លៀសជាអ្នកឆ្លៀសនៅក្នុងចំណោមបុគ្គលដែលមិនឆ្លៀសណាអញ្ចឹងឯងដល់ពុទ្ធបានត្រាស់ដឹងឡើងនៅក្នុងលោកដូចហើយ សួរថាតើអ្នកណាទៅតែទៅបង្ក្រាបវាទៈណែបង្កាច់នៅវាទៈមូលបង្ក្រាបវាទៈថាព្រះពុទ្ធព្រះពុទ្ធនឹងមិនមែនជាព្រះពុទ្ធណែហើយអ្នកណាទៅលើកវាទៈថាព្រះពុទ្ធនឹងមិនមែនជាអ្នកត្រាស់ដឹងមិនអាចប្រព្រឹត្តទៅបានទេណែដែលយើងនិយាយអំពីតាមបលញ្ញាណ 10 នៃព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធអីអ្នកណាថាព្រះពុទ្ធមិនមាននៅបលញ្ញាណ 10 นะวิมันอาจประพฤติទៅបានអញ្ចឹងតែมันอาจណានទៅបង្ក្រាបទៅមូលបង្កាច់ឬក៏ធ្វើយ៉ាងម៉េចឲ្យព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធនឹងឲ្យខ្លប់ខ្លាចឫទ្ធិបារមីរបស់បុគ្គលនោះវាមិនអាចប្រព្រឹត្តទៅបានទេហ្នឹងបានថាសប្បុរសលើសប្បុរសទាំងឡាយនឹងឯងបារមីសម្បើមមិន ចុះអំពីព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធមកមានតែព្រះបច្ចេកពុទ្ធទេណាកូនជំនាញមូលហេតុពីព្រោះព្រះបច្ចេកពុទ្ធលោកត្រូវចំណាយពេលវេលា2អសង្ខ័យ 20,000 កាប់ណាត្រូវការពេលវេលា2អសង្ខ័យ 20,000 កាប់ណាមិនលេងទេយើងថាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធណាទាំងបញ្ញាធឹកសទ្ធាធឹកវិរិយធឹកយើងថាច្រើនហើយយើងថាច្រើនទៅហើយ บรรทัดดอกตะไปจ้องประตอบมาคือมีพระปัจเจกปุตตังเองก็จรานแหน่เป็นแม่นโดยจิตประพุทธเด้แต่บ่ยิงยิงถ้าสัปปะรสคือประตอบประตอบគ្នាจังมูลเหตุព្រោះអីបារមី 3 ខុសគ្នាព្រះពុទ្ធគឺព្រះពុទ្ធព្រះបច្ចេកពុទ្ធគឺព្រះបច្ចេកពុទ្ធណាពីអសង្ខ័យ 20,000 កាមទៅបានត្រាស់ជាព្រះបច្ចេកពុទ្ធមួយព្រះអង្គតែព្រះបច្ចេកពុទ្ធលោក
còn tại bàn trạc đơn đôi bệnh ông ấy đôi bệnh ông ấy hay mình ai tụ bảo nè đợi tì bàn tì này khó phí bệnh xa mà xâm phút tiền lại nè đó tập bệnh chốt bà tọa mong phí bệnh bệnh chí cập bút máu cứ bệnh ạ kẹt xa vệ chuyên sát đàm cái nè bệnh ạ kẹt xa vệ chuyên sát đàm nâng lúc trâu chùm này bê vỉ lia mùi ở xong khai mì xanh cặp tớ bàn khai tôi chia à kẻ xa với chuyên sát đam nâng bàn bà mình cổ bà phân nâng có một ai bà bà tớ bàn này nâng dừng dên bì sắp ở rõ tam lòng đạp cho màu ai cũng chẳng nhộn hãy đọc bình dên bì xây tệ mà hà xa với nè hơi bút thúc bạch hạ bút tà mê đà bút tà bay đà mùi xa anh cạp bàn bàn bà bà cô lê nà đi mùi bà thân chứ bút tà mê đà chứ bút tà bay đà chia sẻ tệ mà hà xa vẹ trâu chùm này bê với lấy mùi sáng cặp bàn bàn miền tăng bìa thị ca ráo sẽ đây bật na chừng dễ tha ca thu tiên ở khai lên bố bật na ca trong bàn chia bật thu bật tha rưu có bút tà mía đa rưu bút tà bay đa chia sẻ tệ mà hà xa vẹ phần này nà đi mùi anh chừng tư vì mên tha, à vậy để thật khát lăng đó cũng chẳng nhịt nhôm nhưng cực bọn cực cực này ní bố ạ sẵn đói mình bàn thơ ấy thế đó thì dân chùm nay nơ cầm lăng ra bỏ dân bố ạ sẵn đầm mấy ba nô à vậy thằng ọt nô vì vậy đôi chiếc bà sàm sàm phút tình lai đây bà ông bàn bà rết nập biên đâu hơi muốn nâng bàn trắc đăng chiếc bà sàm sàm phút ní trâu lẹp bọn sầm bám na mà bỏ ra cha pram ấy nó nè bật tạ bỏ ra cha phe gì bỏ ra cha nè thế nè bỏ ra cha chi à vẽ gì vẽ bỏ ra cha thế nên chi bị tạ bỏ ra cha mà ha bỏ ra cha pram nè nó phải lấy miền nơi cha đi ya bấy put thì cha đi ya pro sai phát na ba tra đăng chi pro put lô cặp thạ trả giá trả đằng hai pruha sai đằng bay sừng kru lô đằng ảnh hai nhiệt tật thạ trả giá sừng kru nhiệt cái nhé cần nhận nhau ở đây ta thôi oi prakot đôi sa pa nhụt tình nhiên ban nó sa pa nhụt tình nhiên đằng hai mình bật ngơi bật cần tới con mình đi mình đi prao sát lô tương lai đằng bay ở ban rủi phật trả tục bên nát đại bộ cô đại ban đập ban chui từ chết sập rõ bồ cứ bệ sanh sám phốt dương nâng ban triệp nở ở vây đại dương mình thọ ban triệp ban lư nở ở vây đại mình thọ ban lư vì ở cha chẳng á vì bà sao chẳng á u tiệt họ ta đôi pel bạch chập bòn chẳng cần cha nhịn nhôm dương cầm bông tài rong sầm piết nở xích đầy tục chẳng tới đòi bà ca na ni mùi nhìn những dân đang thả ta ạc mà anh cua rô plâu ná nằm bây ở rùi phật trả tục nâng bản vì rô vìm khờ nhá đôi rương mông cô xam sắp bàm bay bà ca anh chẳng bà phụ tê vật đa nâng mà nụ tiếng lai mà nẹ nòm khne khoal khoai mà nê sva sva rôk nô mông cô ơ rìa cao đọc bì chân nằm ta rộng một cột, ta rộng một khớn tiếng tê và đá tiếng mất nụ nè, quân trình nhau rộng một khớn nè, các lạc ở dô thay, chú tôi chia một cột nè, các lạc ở dô thay, chết tôi chia một cột dô lập xe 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 đừng thà, à vậy tôi thay chia một cột bật bật cọp đó là tập bê bật xa mà xâm phút bóng bàn trạc đằng lăng khổng lốt tiếng mất nụ, tiếng tê và đá có nôm khớn tôi xa xú bật xa mà xâm phút bạn bà xa mà xâm phút bóng xâm đáy nô khôn nông mông côn là sâu nì dây ông bì mông côn lắng nè tiàng xam xa bàm bay bà kà nè tớp mà nuk nâng tèo ra nông mê chì điệp thá chìa thô nòm oi miên nơ sẽ rây xù xa đầy cao điều muốn dân bàn chụp thế dân bàn khơi như thế dân bàn lư thế dân bàn rô khơi như thế vì ọt chẳng ọt dân tha mà nuk tớ tha vì mà nuk tớ hơi thả cảnh thảo ca chết đăng vì mình chỉ liệu chơi đọc bên dân bí bảo phụ tê và đá vẫn chẳng đại cát cao là hò pinh đăng á cũng chẳng nhủ mà nụ tê và đá cát cao là hò là
chụp bốc chụp bọt là nhẹ nhảy đời xa ta rô mong côl với mình khơi ở à với chia mong côl đọc bê bà xa ma xa phút trác đăng lạc nâng lốp đám bay cắt đạch nó ca xin tư xong xài nóm nê chô tư chịch bát tâm mưu này bà xa ma xa phút tớ cảm thoại vâng cung tù xú vì rừng mong côl ban bà xa ma xa phút bóng xâm đầy cái này xâm đầy à, con chàng nhịn nhôm này thọ bàn sạch đạp bàn lư hay em ấy thế mà nhịn nhôm thọ bàn sạch đạp bàn lư thế nhưng ai sắc xa bàn tỏ từ tiền thơ để nó không nóng định miền biệt hạng đa âm thà à, xê và na chạp bia lìa năng bàn lì ta năng chạp xê và na bù chia chạp bù chân dì năng y tam măng có là một tam măng kẻ rì ya mà sạp cục nộp bộ cột bìa chẳng lại muối kẻ rì ya sạp cục nộp bình định bộ côn chia bệnh đất từng lại muối kể ra bù chia nâu bộ côn đã cù bù chia từng lại mùi chẳng bấy ní chia mong côn đầu đỏm lạ nâng lạ ní không đầm na ở nâng nè càng vì muốn mà nụ hay nâng tìm đá rô khơi ní rô ọt khơi ní ọt đăng tế ba chỉ dô khơi ní tha mong thôi ôi bộ côn mình giờ đây xuống đây bố hà sài ý kế bố hà sài miên à ha chẳng anh bò được phốp cho chẳng anh nâng chia mong côn hơi ở nhà khác ta ô sắp xâm lên tớ bà rô nà cô ai chạp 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 ở rò mà xâm lên bà rô nà hả ní chìa mong côn hơi nè vì dô khơi như chân tớ nè khá ta ô khơi rụng nó sát nà cô ai sở lánh nà cô ai chạp chạp nà ô nó chìa mong côn hơi nôm khá nế dô chú bông chú bó cắt câu la hò pinh mịch pinh đầy nâng anh đó là tập bê sà ma sàm phút bóng trác đằng lạc nâng lốt à vậy giờ vậy đại mình nuốt nước tiêu và đa non nên chỉ chỉ về như thà đi chìm một cốt đi chìm một cốt khó ở linh bàn lực là anh thật đấy bẹ thà xe và na chập bẹ lìa năng năng nữa bàn đi ta năng chập xe và na pu chưa chập pu trên diện năng y tâm mang còn là một tâm mang chưa đào năng ấy năng này bao sắp rõ mình miên không lâu dân đi tê su thà ta cần phải trả nhiệt nhôm dân score đấy dừng đăng thế dừng lưu bệ năng đấy đôi bề phải chụp bon này khi ông cả tham phiệp lực là như thế này ba bề phốt mình ban sầm đai thế à tham khi ông cả na tham năng ai lực nhục tổn dây năng ban thế với mà ai thế khi ông cả na tham phiệp ai thì dây tổ ban chấn prua sai ưu tiên họ tại dừng sắc xa sập hầu năng chấn tử bề ạt thạc thà chấn tử này ạt thạc thà bày đọ lên phải buồn này nè vì bắt đầu bày đọ lên phải buồn nè nè chừng thấy dân mờ bắt đầu bày đọ phong mờ bắt đầu thắc thà phong thứ bên là để dân mờ bắt đầu bày đọ khai dân song sai á chừng gì ta đầm bày đạch nó cả song sai dân mờ bày đọ hai mươi bắt đầu thà chuồng cá bắt đầu bày đọ lục lang lục gì chờ những thứ đọc bê mà mơ bệ thạc thá lúc ảnh dưới của miền này chẳng bàn tha sẽ cái đây này bày đọ nâng bà mán cư dân vô loan bà mán cư bà bàn đằng này bà bệ thạc thá chẳng hạn lúc ảnh dưới thế lúc còn ảnh dưới tình tích bà bàn đằng thứ hai sẽ rảnh thật đôi sẽ cái đây nó không bệ bà trái bày đọ chẳng thờ sẽ rảnh bài khá là ảnh thế như vậy nó không bày đọ nâng trả ơn ơ này như vậy tích đọ tập bê mà mơ lúc không bệ thạc thá lúc chúng ta tạo nên tên của mình này hãy để cho nên những trâu ca priếp thiếp của nếu viên bệ át thạc thạc nâng bật trái bệ đọt nâng anh đâm bây thua ao chúm này đăng dương nâng với tình liêng cả dô đăng rồi bỏ dương tình liêng nữa cũng nhịn nhốm đâm bây ao cũng bị cha nhịn nhốm dương miên xa mà ở đây rừng mòm rưu ca chết đăng rồi bỏ dương rừng mòm rưu ao dương khai từ trước bộ côn xa bỏ bán viết trâu tiêm tìa chúm này đăng chả ca vô đăng ở bao dương tràn ca sắc xa ở bao dương tràn bởi dương mình chết đăng vô đăng ở bàn tràn tí nắng về bà bệnh tịch hơi ấy bởi nhiệt nhôm dương cạn mau dương dây bịa mùi tha là ngung pi cầm nào chẳng á nè là ngung pi cầm nào mau nhưng tớ buồn luôn ai để bàn sang bị chết buồn mau nắng mau upa đặc lang không nong pe nè bà chợ bòn nè vì ở sâu pin bò được bồn chân tới ca chết đăng dương nó về riêng sư đuôi sẽ đại ca dọn đăng ở bò dương sư đuôi sẽ đại khi nhóm cái nào mà phía mình lực là người dây thà rừng chế hạ so thì
chấm cả nát pháp hiệp lực lang này dây pi ca yol đằng ca yol đằng rừng che so nó chỉ rừng xì nè rừng ca yol đằng nhít nhôm khá quát mình men chỉ nè riêng chiều chiều ấy tí nè tái ca yol đằng rồi bỏ còn nắng hạ bầy đôi chỉ nè để che đằng đại bị pru mua lại hết ấy bị pru ca ru nâu không sừng cúm là nhiệt nhôm ban sầm lần mờ khơi than nè ná chưa sập rồi trong hai than nè ná chưa mua lọ nhưng mình bệnh gì tình gì thì mình sập rồi đấy nè ná chưa mua lọ nè ná chưa mua cọ về ná để con ban vô đăng than nè ná lọ nè ná cọ hỡi ba nè ná cọ con mình tự propot như mùi tì về ná để ná nè ná lọ con từ ao cả sầu chúng mua hào tháp bồ câu nó chưa sập rồi bề na để thôi tùng vơ na đi mùi tử tùng vơ nu chia tùng vơ đài sừng cung cái sọc bơm u ti hoa thả sai cương nhiên nè sai cương nhiên đau vây kỳ sầm lấp kỳ chê bật tích bật xa kỳ lui ai ban kỳ tùng vơ nâng hào thả chia tùng vơ thao tiệp còn tại khơi chân thật đang thật tùng vương chứ tùng vương để mình là ổ bộ cô nó có vi tử mình bộ phật nó tùng vương bạp nụ bộ cô nó chung hào thật chứ bộ cô sắp rõ khi nhớ cần dành nhớ chẳng phải thua ấy thua ở cửa này bạn sọc nẹ kla về chế đăng mên cũng chả nhìn nhớ riêng miên ca chế đăng chế đâu chế tăng bị thân nặng dừng hào thật ông lấy cái thấy beginner là be English for children màu đó bị thắc ông lấy có mà đặt than đang màu đồ hồ như thế rồi cái thà dừng dây bị sờ lá tam pi mặt tây bị thắc mặt tây máu đồ hồ tôi đo lấy thắc bệnh định đo thắc bệnh định đo về một cô luân viên che đang đo thắc bệnh định hỡi bài chia tôi vào bệnh đâu bờ cọ nè bệnh đất này khang kimi vật chia tới nhạc lạc khang rút vật chia tới đó ta bê chết đắng vô mục vật chia nó tấu và phát nô ẩm bơ đại mình lọ nô kê mình mên hào tha chứ sắp bà rõ là ơi nè cần chân nhu mình mên hào tha sắp bà rõ tê sắp bà rõ khăn ông tin ý mình sẽ đào từ lớp bộ cố đại miên chùm nè chết đắng chứ râu chứ rạ tê sắp bỏ ra nó không tìm đi xâm đau bộ cố đại sqa là o hay nâng ạc rõ sqa là o thơ vơ sqa là cọ cứ nôm khá nê vi tử nôm khá nê kích chỉnh nôm khá nê mình thơ vơ cái hào thác bộ cố sắp bỏ ra bây giờ đại quân mà chắc nhịt nhôm dương chôn từ chết bộ cố sắp bỏ ra hay nà nè mũi đại lục lực lang bằng hai thà ni chỉ chia sọ, nó chia khmau ba chia khmau dân cũng tổ ba ấy, ba chia sọ cho nóm khá nê chạp tờ nóm khá nê thơ tờ sọ xâm đào tờ lơ tổng vơ lọ khmau xâm đào tờ lơ tổng vơ đáy mình lọ dân cũng thơ ấy cái nhé nắng nghe nắng tớ dân cu nông nghiệp thuê hỏi sắp bỏ ra lúc bằng hai dân chân dân prap dân chân đọc bê bộ cô nông nông nghiệp vì bọn thứ miền nâu ấy miền nâu hệ rệ nâng ao tập á chỉ lô cả ba là thố hãy nông nghiệp cầm chặt bọn chào nâu đài mình xung cơ lùm chung mùi nâng à hệ rệ căng nâng à nâu tập bán lo ấy cơ nhé con nhìn nhóm thuê ôi xung cung dân nó vì đi chùm rào này thưa ơi crom crua xa giờ nó mới đi chầm ra này bà crom crua xa đang mày ai kết tập hắc tầng đây tầng bập bôn họ mày ai kết tập lên là bay chặt cả tôi lên bia apaung casino mơ cũng chả nhìn nhom kết mơ tao về tàu chưa chừng nào từ cô nâng về tàu đòi cái đai chừng nào pro sai để miền mai âu chừng này mình tôi sử dụng thì chỉ rương bị ba
rương đây mình sruol đâu tập bay những nền nền nó sập rồi đây mình cái bộ con nó trâu khoai khoal pru hà sai chọn bán ông pin nè đặt tiền nộp bên na đây bộ con đầy nhiên nhám à vậy để bàn lực làng đừng hới bộ con luôn đừng chiên chồ đó nó không chậm này này ca phải bật chào ra cảm lui chọn plan này chẳng từ cầm riem cầm hay nhô trọp kê chẳng thế nòm tục hay nó không sừng cung mà hỏi đây đi cho thay bị ba trâu khoai khoa là hay là lâu nung đằng nhà mai tế con chạy nhịn nhô mới sẽ bố cương nhiên nè miên con cha ơi nung sẽ bố cương nhiên sai cương nhiên nung vinh quan viên đằng cho lại pin tập mây pin tập đầy nhịn nhô anh áp chia ba tương lai miền cồn xôm ao mơ ca bây giặt bây dài phong là ca pia bây giặt bây dài mơ ca khó trôi sụt bùl bây giặt tờ sạp cục mà nụ mình ló để khi nhầm khả năng thập hiệp lực lang tệ tinh cho mùi nâng mông côn xam sập bay bây và ca miền ca mặt sạp cục nụ bộ côn pia lắng á bây giặt bây dài và sạp cục bộ côn pia hơi pia nôm tấu mà hôn ra vậy pia nôm tấu chụp nó sẽ đầy tục hơi mình chỉ sọc tệ nâng trâu trâu kết cù miền tây dân chôn thì chết sao bỏ rõ sẽ đạp bịa rồi bỏ sao bỏ rõ tớp dân ban nó sẽ đầy sọc ban chỉ biết dân để thắp bởi bệnh một hôn mà đo khả nạn ní trâu chụp bởi sọc nộp bà nhà hà rừng xa mộc xa mạng để trâu đọc xa rai nâng cụp sọc tầng ọc men lên thay nè, ai đó tập bây dưng rồi ngày nưng rồi vô tại chụp chụp ngục ngôi chụp mũi nưng lâu có thô càng cáo vì thô ai ở rầm giờ nó về bàn sọc tê những ai bàn chi tê và đa sẽ vẽ tê và bột nưng bàn lực lang tha lúc tra tại bộ con nuôi ấy đằng đầu press thom rồi bao sao bỏ rò rồi mấy thật đầu nóng sẽ cái đây sọc ở cả dù bàn ấy bà dương mình ban đăng nội thô rồi bọc sao bỏ thế mình ban đăng nội press thòm thế thôi đừng mà đánh ở dương ban nội sẽ cái đây sọc nụ vì mình ai bật tự bàn cùng để đúa bị chả dương lục thái cùng để xong đúa là mua xong kịch nè cùng ru nâu bê bà chụp bọn khuôn anh miền bị chạy buồn prapra hơi bài chỉ chụp chụp ngục ngôn chỉ muốn được bị chạy buồn đòi khoác cả ọp rôm khuôn ai nè rồi ấy bị chạy buồn vì chi vật thổ khang cầu nè vì mình ai thật thế chỉ âm mặt tạ bàn thế vì mình ai thật thế chỉ muốn được dân nước ban ọp muốn chỉ vật bàn thế dân bơi mình khơi thế à bây giờ vây đang ở đây cầu vì khuôn ai nè bà ở vây ở vây tầng o để nó càng cao dơ càng cao luôn dơ dừng đau tôi bằng hai chạy tinh cho môi nó đừng bị chạy buồn nắng nữa cả prapra cả hộp chộp trăm ngày nắng bà dân ngục ngôi chỉ mùi vía ngày nào mùi vía nâng từ tua nâu mà hòn đài út thì họ thà mà hòn đài cả chơi những pi út cả thấy nè mà hòn đài cả chơi những pi à kỳ thấy mà hòn trái cắt chân những pi chào rập hay mà hòn trái cắt chân những pi rìa chập hay à lối dừng thở mày tự đó sai gì mày tự bà dương bàn nhau chỉ với tôi lơ bà trai buồn đừng ăn đồ hái dương ăn miên ấy cào một pi rừng tẹt tinh chỉ mui đừng ca pẹt ly chỉ với đừng tệ vì ở ta hái bị pru ăn mà anh rồi ngay ru pru ăn sai ta ăn rồi bỏ từng ăn đi rồi tập về ăn rồi bỏ từng ăn đi vì trâu bảy kí chạp chạy hái vì trâu tức ô vô tư mà hà sẽ một ăn hái trâu trâu vô ở linh cúc hái trâu một tre đi cà rụp ô ta hái anh bưng ai tiết sừng khâm ai tiết chỉ vật ảnh vì ở miền bàn sọc tê khánh thế cũng chặt nhổm anh ấy pru ăn sai ấy pru ăn sai bọc lu mình bàn vô nơi press thòm rồi bỏ sạp bà rõ tại bà sân nà bà cũng mà chả nhịn nhôm dương chô thì chết sạp bà rõ hai bàn vô nô bà sạp thòm rồi bỏ sạp bà rõ mùi châm nay anh nà này mùi hai bàn tạ đi bàn nô bà sạp thòm rồi bỏ sạp bà rõ mùi châm nay nô
có chia ốp bạc này xáy sẽ cái đây sốc đại chui ốp bạc thông dân bàn sốc mùi khả nạ đai mùi này đai việc bày đôi chỉ phía rồi này sẽ đây tục mà rồi phía rồi đại dân bàn cắt bằng thói bằng tình mà đó tình mà đó vì ọ cha vì bà xa dân riêng cắt bằng đánh tình đoàn tình mà đoàn tư cần chân nhịn nhôm à rồi bọc rào khuôn dân ní cắt máu cần chân nhịn nhôm dân rô bàn thế dân thơ bàn thế à vậy dù vậy vì cắt chân bí sana đại rồi bọc dân thì ta ấy đó tập bê à bây giờ bây giờ nó bị bắt hơi tại dân tôi cũng tụ cũng tin thế ấy một bộ nâng cũng chả nhịn nhôm nhưng bắt đây ta tê đôi chả khăn hiện tại cát mò mà nẹ bị ná miên xâm lị một bẹt xâm lị bẹt nụ cát mò nô cô đôi chả khăn hiện tại bồm kết vô cả lại nâng dùm mà kết máu đó là bê luôn ai miên si miên chay cực còn tới đó bây là đó bỏ tiếng ổn hữu về bát bong đòi hai bà cao xe xe người đi chụp hay ổn tất cả phê aki phê cho rồi phê anh chẳng tròn bà nê rùm bà nê à thầm anh trâu tệ trâu tệ sai chi bà hơi đòi xa tạc luôn ai nâng về bàn bỏ cô chỉ vết ao tù lỡ nữ à đó bỏ tiếng ổn nâng hơi phải chạy buôn nâng hơi vinh chân tử nè tam bứt bị chạy buồn nó hiện đang cho lấy to thì sao bị chạy buồn cắt làm và cắt đòi quân bị chạy nhiệt nhóm bùa sai sna đại để xa tại khuôn mùi nâng anh khất không rô si bay như rò hàm nâng bạn ban nào đó bỏ tiếng ọt nâng máu ban phải sầm bay nâng định một plate nâng sầm ra một plate nâng ngụt tức một plate nâng tư bỏ được phô một plate chân tư quy lên một plate anh chân tư mà nó bập bênh nè cái nhé bài chỉ khôn ai nắng hiền bẹt ly chỉ vật pro à sai đầm bay phải chạy buồn đừng ở nô chân thử những cái bàn tha à đó bỏ ít bình yên vì mình đằng say xó mà nẹt nòm cái nè luộc cặp chặt cái nè pro à sai từ rừng phải chạy buồn mình nuốt giờ nó nhịn nhộn rừng phải chạy buồn bập bênh nè anh chứng dương rô sẽ đây sọc bàn cái này nè bởi dân mình ban dô nô bệnh sạch thòm hồn nâng bởi cô đại ban sẽ cái đây sọc bán bố ạ sài bởi cô nô ban dô nô bệnh sạch thòm hai dô bệnh sạch thòm nâng dọc một tục nông chất luôn ai này bố tệ bạc đại ban lò tớ miền nó sẽ cái đây ọt thôn nâng sửu bù tớ khăn tệ bạc đà mang tạp bào tây tạc hà nợ biệt nam bạc đà mang và toàn tệ bố thiên hệ bạc bạc chì tao bà rù bạc kia tây sạm mà nó hòn tệ bạc răng bạc hê thị dọn tao ní chìa bạc sạch thoạm sẽ cái đây ọt thôn chìa tạp bạc thôn đồ ốt đòm bố cô đại miên sẽ cái đây ọt thôn hay dừng máy con chân nhốm rồi mê bàn nơi sẽ cái đây sọc ấy bà bố cô nâng ọt bàn ออบรมครูนไอ้บังคับครูนไอ้ทั่วไอ้ครูนไอ้นั่งไอ้หมดมอมเทยังเปรียบไปโดยทำมนุษย์จอร์ห้องยังจอร์ห้องนะจักจรอยจันตึกจรอยนะหูตึกจอร์ห้องหนึ่งเมาก่อนเกิดทานที่จึงเตอแต่ละตัดโต้งยังเตอขังสบาตัวเลือกเกจึงเตอnhững vị ban sẽ đây sọc tiếp lại khăn nữa với đột luôn ai này che khăn con ông nó che sầm bao mà che nè nó che với hai đứa với tròn bán vì phải chèn màu chèn màu anh ấy dừng dây lại cái nắp bài chỉ tu từ á mình đã bởi dừng dây ở với lùm ít mình thêm tiết bộ cột khác sập bỏ rọt đòi chết bộ cột khác sập bỏ rọt đòi vị trá bộ cột khác sập bỏ rọt đòi cay bà sắp bỏ rọt đòi cai cái hào thà cai và sợi chả rết bà sắp bỏ rọt đòi vị cha cái hào thà vị chây sợi chả rết bà sắp bỏ rọt đòi chết cái hào thà mà nô sợi chả rết anh ấy bởi dân chay tam bạc bởi cốt đã chia sắp bỏ rọt mà nô dân mình đôi khi tiền sông tê cũng cho nhận nhộm tiền dân tiền kì nẹ khá vị cha mình là o tế bần tay chất là o chẳng á vì miên bộ phim chẳng đôi đài cam vị thi xâm lý bật thô vật xâm phô miết lực lạng nô khăn ngài sọc chẳng
để nhiều năm phía rừng bộ cột thao tiếp rùa sài để miền rừng bà thê rạ mà ông chì bà rà hòn nâng lục miền thê rạ bia cha máu mình lọ đã hỏi cái nôm cái này khăn thảo lộn thảo ý kê chẳng tới bàn lực lăng tiện tình cho mùi nâng bộ cột thao tiếp trong một phía chung phục nụ anh tế bà tây rà bà lúc mình tự đôi đại thê rạ bia cha rà bà lộn nâng lực lăng ý ná tại tin cho mùi nắng á cũng nhận nhôm đôi chia mà đại ở phút đại chê côn chăng thà sẽ đây ai côn chăng bên men chê côn sẽ đây côn nâng hơi vì sọp à côn nâng mà chỉ vật in á chê hai hai một vinh ọp rung vinh thì ta ọp rung chê chê ọp rung chê ọp rung ta mình được sọp côn nâng cắt cả lại đặt mùi chỉ vật in chăng in á cái nhé cũng nhận nhôm tại tin cho mùi nắng mà hai đứa chén bàn thà bây giờ này dân phía sắp rõ chạy tạm bác nẹ khá là o chất chất là o bần tay vì cha mình o cai mình là o nhưng mà con lắng sắp rõ tổ tám lâu chất tê dân kịch chân tớ dân ao dập hay đo sạch lộ nè tớ bị cha ra nạc lại nâng tình ọc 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 này bộ con đã sắp rõ đôi chất bộ con nó là o còn tái vì cha mình là o cái có mình là o người ta cái chơi lơ bơ hơi những từ ưu tiên họ ta rực pi mi diệt bộ con lắng riêng chơi lơ bơ từ đòi vì cha này dây mà ăn miên đằng cho lại những từ như ưu tiên họ nó cũng nhận nhau còn tái miên bộ con chấm bùn nè đọc về những pi chất bộ con nó là o từ bình đọc về cùng cha như chúng sầm lăng mơ bộ con lăng chân thế giống ăn miên từ tô mà no cho mùi năng thế miễn là thân năng thân nạp bà con lăng tê vì bố ấy dân bàn khơi thá bất mên tạc cài rồi bà lôc mình là o vì cha rồi bà lôc nâng mình là o còn tái chất rồi bà lôc nâng là o ta ở cái nhé bình chứng ca bà tu sở rái tạc căn bà con nú dân có cắt bằng thòi là dân có bàn vô láng hai cơ dân mình bàn tụ tô mà nó thân năng thân nạp ca sẽ ở đây chừng yên chừng ớ bố à sai bà con nâng lại rùa hạ sài dân bàn dồn hơi bất mên thả cái cái và cam bà con nuôi mình là o mên vẽ chơi cam rồi bà con nuôi mình là o mên bọn tay mà nâu cam rồi bà con nuôi là o thì tại dân mên chứ mà nuôi ở cọ nà nà thế dân có bàn thu sạch bài tư à ní ai chúng mà thấy dân bàn từ chôn từ chết sạch bà rõ bàn sạch nâu bê bê chở bà sạch bà rõ bàn bạp dân bài bằng anh bàn ở dân dồn bài bằng anh mà nó từng ở với một ai thao với ở cỏ chẳng bay nâng thế vì mình cái này là o ta hãy bà cỏ về bên thả cỏ mùi chỉ vượt đi ná vì mình thua là o đó là nên là nó khá đây ta đôi sát tê chan chạy chma chứ bên để con luôn ai cạt mà ở con này bao đỏ ta cà phê con luôn ai mình ơi nè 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 màu chết bàn ta hay nếu con nhận nhộm hãy chú tùm rộm con chạy nhận nhộm nè mình miền côn trao này miền sạch nhiệt miền nhẹ đầy cho ti sờ lạnh này nhưng về tớ huồng hay nhé cái nhé cà pìa cái nhé rừng rừng rau bồ câu đại thác sập bờ rọ đòi chết vận tái ca và cam và chay cam nâng về mình sập bờ rọ ban chết mùi chia sập bờ rọ đại tại ba sập bờ rọ đòi chết dương cua tại đào tam được không chấm nái này sập bờ rọ đòi chết nâng tư à cai và cam mới chơi cam đây mình bên sao bỏ dương bạch đào tam thế này dương bạch thôi tam thế dương thôi tam tại thà chật là bỏ luôn nó sao bỏ rồi tư ngọc cũng vậy ngọc sự cái đây ngọc có bậc cấp bỏ dương à ngọc đấy chúng hào thái chia sự cái đây sọc nè đôi tiện tình cho mùi những arok chạm paramali phi như ngá bộ câu đây mình miền rốt vì chỉ liếp đó cài lên hãy đôi rương bỏ rõ tu rõ cốt mà nét đây còn ọt ấy bỏ rõ phố bà ha đây bỏ rõ sáma xâm phút bỏ ông bàn riêng chẳng hạn bàn riêng bài mà tha bạp kê trong phố riêng bài gì mà tha tục ao những chi kết cha bà mà rô kia nâng á rô ở với sáma đòi rô kia nâng vì mình mên rừng ca rô nâu nâng vì trâu ca bà phải chạy buồn nâng á bạn phải xem xem muốn bằng lực lang chi kết cha parama rô kia nâng rô cái ná để xem đòi rô kia nâng vì mình miền thế nè à rô kia nâng ấy được thua ao sẵn cao nó sẽ đầy tục nè
đó tập bây dân mà chôn sắc xa ở yolm pi prasathon là bay cầm chắp nó sẽ đây tụng năng chào bịch men tại dân pra pra phải chạy buồn năng men bàn tay dân mình ban chọp chập pẹt nó không phải chạy buồn năng thế đôi nếu không cái này đây prasama samput môn năng ban tra đằng đại ban yolm sabban này mệt năng chăng á yolm sabban này mệt bây để ban chỉ bây giờ hoàn hãy lên vô xóm đi đây đây bây giờ xa mắt xa mắt môn lưu phân nung lưu mũ tàu máu bật tay lưu mũ bần ban bật lạ nó bật ba tì anh chăng á liếp xa ca rã việc dân ca liếp ca làng hai bà bà nó liếp xa ca rã nâng hai bần tay dân mình ban chốt chấm phía cho môi nâng liếp xa ca rã nâng lời bà dân chốt chấm phía cho mô hào thác bà dân nó miên nó sẽ đầy tục cùng chắc nhịt nhôm trâu đằng hết mà miền sẽ cái đây tốt suốt thả ta dân tàu tour ban được cái đây sọc bạn mà đại cả tới bây giờ chụp tục vậy nè hãy để cho ban chỉ xây bẹt tê bốt ban lực lang thang bên nát đại bộ cô ban yol no preset thom mà bóc sập mà rò hái nhà nu ai romai nâu chỉ sọc ở cả dù phía men sẽ cái đây sọc đại chui ôp thom quân cha nhiệt nhôm men sầm ram tập bên bạch chập ban đi thế này ít hạ lô bà lô này lô ní nâng lô đặt tì vì chúi ôp thòm giờ ngay dìm bì lô ní chúi ôp thòm nó sẽ cái đây sốc ốc ca rồi dạ trăm tài mùi chì vết à dụ ca bà rô bọc cun cha nhịt nhôm tha bà man chân nam mây nhân thơ ta bôn ta mà vây để dân thọ bàn sang vì môn mau bụng rùm chì mùi nâng bêl bạch bôn nâng phong à nà mai bàn lọ ca ru nâu nâng cái lại nâng riêp chom bàn sát bát sưu buôn mình ốc bà mốc vua bà mua ấy chân tơ ca sạch thiệt nâng trăm trâu sưu buôn mình cho là ca này miên ốc gì dân trăm trâu chỉ vượt dơ nâng về bà bật tàu nâng về riêng bà xa ở đây thì còn bà đại dân sâu miên chung người đồng cạch ấy mọc bà bì mình thôi ao dơ nâng về tục tô nó khôn ông nó cô cài nâng bê vì bà ấy nó cô cài nâng về bình tôi đòi sẽ đầy tục nâng tí tớ chư ni, tí tớ chư nô, tí tớ bà nhà hà ni, tí tớ bà nhà hà nô rốt thả cả lại nào ở sạp bài nâng về mẹn nè khá đăng ta nó cố cài nâng về xâm bô tớ đòi mê rô chả ra nhanh ấy nâu ta bật thả trong bà nào nó cố cài nâng tiền đăng ta cùn chả nhịt nhôm ấy dơ ngờ rõ này đăng dô dàng mạch tế sạc xa bà thô rưu nè khăn bút sạc xa nàng dô dàng nà tế bà rụp riêng cài nâng bò đập hô à ha à, là o bà nâng ấy cho mắt cho má còn nấu tầm miền cho ngư bà thả bỏ nhịt nhôm khá bò đập hô à ha nó thỏ bị ọ cha tao anh viêm chư anh viêm ấy anh viêm cha anh viêm dòng mình dòng mắt cho má á à, nâng cu tay bà thả chìa mà nu hình chẳng đấy bà thả đọc bê lạc luôn ai bị ca mau hãy bò đập hô à ha đã là o nhưng tha ọt bên xa là thiết kì mi tôi ở trường ấy anh nói những cô bạn nào đọc bài báo được phổ bài hát cho hết nó tới trừ tiền ta dân cô ở cô con nó không cầm na chia mà nú rứa cầm na rứa cả tha cả cả lăng tiền chỗ tệ bây giờ sân thị mà nú nâng tê và đa chẳng nghe về rốt nó sẽ cái đây sống ở xem biển bàn chẳng nghe ta dân cô tới cho chấm pẹt nó không lông đi đại được tệ về mình cô tê cái này ní bịp bầy đôi chia ti à sai rồi bỏ dương từng ọc ong từng ọc nè nó cầm chia ti à sai còn tai mà snap mà play tập bản năng tí tai mùi play tí à lâu nhiệt nhôm cẩn tranh phải chôn vào màn hỡi kết luôn ai mở hỡi su tha tớ dương đường ban vào màn chăn tiết dương đường ban chụp nè cho chơi nè ban vào màn chăn tiết mình đăng thế nè khám mến công thà còn ba ta anh rũ bàn đọt chá miên tế chá thế để còn ba để bàn rũ đọt chá nè bàn đọt chật chiêng chừng tử bàn đọt bạch sập chừng tử bà nhịn nhôm ai thôi đồng nào bàn đọ bàn đọc luôn ai nhà nâng xa thu ạ nà mô tình nộ bốn để cùng chá nhịn nhôm bàn thôi hơi đòi trầm trấu ca bị chết nà mùi nụ ok tại bà sân nà bà nhịn nhôm khá là cùng chá khá là
đây cái tên mà hết tăng bia dụ ha học sắp hai ta dừng khâm ấy nè viết bà xa ấy vì ọt cha ấy trong ná vì ọt thế chẳng nó bè nà để dương bàn bị cha ra chẳng chú mua hào thao bà cô nú bàn đăng nô bè sạch thòm khá hơi bè nà để bàn đăng nô bè sạch thòm khá hơi dương đòm khía cặp đạch nô sẽ đầy tục nâng chào vì bố bè tha sẽ đầy tục miền này tha về biệt biển sản sẽ đầy tục về miền mục nghi rồi bảo vệ cứ chôn tự biệt biển sản này nè chẳng con dân nhóm bị tàu biệt biển nhiều ngất thôi ở dương miền tây nhà hà smok smang tranh về rừng mũi chồ rừng mũi tranh về rừng mũi chồ rừng mũi tu nịt ti rồi bác sĩ đây tốt cười chưa ngày về miền đất ru lên nè nom ở dương miền tây nhà hà smok smang cần tu cần tinh cướp sập bạc cả ta ở dương khu bát na lục ní rư coi như mạnh cần cho nhìn nhôm dương cát nông lục ní chúng ta bảo ta còn tại chỉ ti à sai mùi lê tại bắp bần năng ấy tích tiết dân trở tại bài bạc bọt bạc chạc này hay chuyện này dân bàn chụp này bàn bắp bần bàn bần năng chân nắm bàn bần này ngay đó ta bê ngay cầu tiết dân mạch tử dân nà tử dân đăng thạc luôn ai nó tục ca nơi nà bao chiêu mà nuốt rứt tê và ra mình thuê tê còn tái bởi giác cầm nát đã bao giờ phùm tiền lại vì bố quân mà chắc nhiệt nhôm dân cục ông cục này ní mình toàn ban lúc nó không mẹ phò na mùi tê bà dân mình toàn ban lúc nó mẹ phò na mùi tê à bao giờ phùm nó tay bà cót xâm rạp dân tình ông thằng ọc này ta ơi nhà nà mũi còn bao chiêu nà nà mình là na mới còn ba trên là na thì à với đại dân cu non này thua ở còn ba cứ dân bàn vô nó bè sạch thòm chỉ thua ai thua ở dân bàn nó sẽ cái đây sọc bàn du đây về còn ba trường dân đây mình bàn pol trâu nó bè sạch thòm khá đây rồi còn mình bàn pol trâu nó bè sạch thòm này mình bàn vô nó bè sạch thòm này mình bàn ba để bắt nó bè sạch thòm này à nắng chiều rừng dập hơi ba bộ con luôn mình bàn vô nó bè sạch thòm thế mình ban pa để ban nộp ra sạch thòm thế cầm nát bọc con lũ đòi chia ra ơn cứ à ba giờ phun nương ấy nó rụp prate để cha nó sôi cay chia cầm nát sao mò chia cầm nát đây là na mình chọn cá hết nè chia cầm nát đại sang dịch đây là o ban đòi cỏ chia cầm nát đại ban nó dịch đây sốc tích bầm hột ta nổ ná tô bạc thà nụ mình nợ xung bây tài sát tê đại chan kì vô tô đã trung mi trung bích có sát tê đại chan nụ mình bạc thà đầm bay nâu trung mi trung bích nông lợi chia cầm ná đại miên sẽ đầy sọc tích đại miên sẽ đầy tục trả ơn xu thà nà ná kì bạc thà mình bạc thà bùa sài ấy vì mình là ổ lâu mù là hai đấy bàn chiếc bộ tàu của lại nâng bùa sài bộ côn mình bàn dô nộp bệnh sạch thoảng tôi là tại dân cụm ổng cụm này chô tôi sắc xa dô nộp bệnh sạch thoảng từ dân riêng ngay dòng bì cầm nát ở bài dập hôm nâng bàn khắc bọn tái cầm oi lô có thô nộp nông lô đi ô tiên dân oi sọc quân mà cho nhịn nhộn bà lô cà thô ô tiên quân mà chắc nhiệt nhôm hơi dương kích mình phốt tê rồi để khuyên nhóm cà nà mà phía ban lực lãng tệ tên dương mươi nó bà chạy buồn chứ dương ai rút đôi xa bà chạy buồn bọn tay bà chạy buồn này bà chạy buồn nâng có ai thô ở dương thẹn đảo đây nè thô ở dương nó ủng sưu đây dừng ai rút để xa phải chạy buồn mến tại bởi dân mình rút đôi ca bị trả ra nào tí dân đừng thấy là bài phút này xa để phải chạy buồn nâng cùng bố hạ sài nằm bây tệ sẽ đây sốc tay mình tích bà phần nâng bát bà màn chạm thiệt lời chạm mơ mình dù tê cũng dân nhau cú tê dân nằm khí sang tuần bố cứ sẽ đây là ổ
đặt phía tư vinh tư màu tư. Công bằng có bánh hà smok smánh cách có mê dê lạc bút đói bà ca ra ai nà đi mùi. Ôi sọ. Đâm bây chịu bạn đi xài. Nà tâu bà rạ lộn nì. Nà hơi có chì cường ọp stop nơi chỉ vứt ở bọc dương nâng ai bà bret tâu nâng riêng bà xài chừng môn tâu. Cách cho một sạp bà đệ lìa phù. Nè, cả ban trở lập át tập hiếp chìa mà nó ni vì chìa cả cỏ nè. Nè, mình nghe tê. Tại nó bè nạ đại quân mà cha nhiệt dung. Nhưng ban át tập hiếp chìa mà nó hai chìa bôn mà hệ mi hai. Chìa bôn thum hai. Bởi dương ban cát lang chìa mà nó chìa cả cỏ. Nó bè nạ đại dương ban át tập hiếp chìa mà nó nâng. Cú tài nòm khnê rẽ xa đầm lai cầm nát mà nó ni to tổ tiết. Dương cao chìa mà nó để xa bốn. Còn thái nó bê nát đây bộ cô bàn cao chìa mà nó để xa bốn hơi. Đó là bê rù nâu bê bà chìa bốn bà bê nôm bê đầy mình lọ. Bê mình lọ đòi ẩm nay này lô cơ thô ô tiền tử. Đòi bà chai buôn nâng ô tiền tử. Bà chìa khuôn ai nóng bị on chân à bà chai buôn nâng tử tiền. À khuôn ai nóng on chân à quay ở quay để nó chung vinh khuôn ai nâng tử tiền. Mà nó dương chân là cũng nhìn không. Bị cha ra nà mơ mơ. Rù nâu đòi ca bị cha ra nà mơ mơ. Chung vinh cơ luôn ai. Nẹ khla. Rù à srai ta đầm bay à vây à vây. Hiên bằng thao cơ luôn ai. Chiêng. Chiêng thung xùm ram thít có miền này. Đầm bay ban à vây tăng ọt nụ màu. Tiếng bằng scol đầm lai cơ luôn ai chi à vây. Mình đang đặt cơ luôn ai chi à vây. Hai bài chứ tao. Tao chứ bằng thao cơ luôn ai tự vinh. Khánh nhé. Anh đang ngay để cho mình hành thái. Luôn ai ôi bà chai buồn nâng. Ôi à rạp bò. Ở vây để thật chung vinh luôn ai nâng. Vì miên đầm lai nâng. Tôi tầm mên tên luôn ai hiên bẹt ly chỉ vứt đầm bay ban nào rạp bò tầng on luôn. Mà đo luôn ai vinh nế. Chỉ rương mùi để thật sát lốt. Rồi ạ sài mình ban vô nộp bà sát thòm nâng anh. Bà nòm khá nét đa ơi chô tôi không phá lâu nâng. Hai bà bà cô nô. Chụp sao bà rò hai bàn sát đạp bệ. Bây giờ bà sao bà rò tiết càng tật ngôn phá ngộ. Đội nhạc khá lạc ca tôn bà rè. Sama sâm phút. Hai bàn sát đạp bà sama sâm phút chân á. Tao ai. Bàn ca tôn bà sama sâm phút hai. Bàn bà kê nó phải chạy buôn đó. Bà sà mà sà mốt bốc rùm chú buôn bị khổ xong tình lai chăng á. Anh đang tàu hai. Đôi sà mai ní. Cùng chàng nhìn nhóm bàn ca tôn vật bút tà sà sà nà hai. Mên bà xong hai bàn bố chía. Bàn dô lô nâu bà rà tà nạ trái. Anh đang tàu hai. Nghe tí. Nhưng mà anh đã lực lăng thá. Cạch cháu mà nó sạp bà đại lìa phố. Cạch chăng mà cha nà chi vì tăng. Cách chăng sạch thơm mà sạch và nắng cách cho bụt thiên ở một bà tổ. Nà cá ban trở lập át tập hiếp chìa mà nó ní chìa ca cỏ. Sẽ cái đây rù nâu rồi bỏ. Dương rò là cái này ní chìa ca lùm ba. Cái lệnh. Mơ mơ. Nhịt nhôm khom prăng tăng bì bước tôn là nghiêch rồi vô. Đâm bay tập năng. Và cho chôl nó không nông à chú ớt. Ất ba đang anh. À chú đã kì mình. Kì mình bật. Khi mình bật rộn vì cọng nâng ấy. Không cho ngọt dự rút đâm bay ta nâng ấy. Trâu kì chê kì bà mát ca tiên phong cụp sọ bà ca đâm bay ta à chú rút ất ba nâng ấy. Đâm bay ta bà bắn nâng ấy. Nghe nhé. Tôi thơ ca tao khuôn ai thơm sâu lọ tao kì chê phong ấy phong tao. Khuôn ai nâng khám mọt sọ cọt chất nâng cụp sọ bà ca đâm bay trom thơ ca nâng dục lùi mình châm chì vật. Chẳng ấy tao. Chúng ta cao tớ, anh ta nên tích con là giảm ra, anh tích nâng mê cái máu của tớ, ớt thơ ca đấy. Nóng quý anh chị chết cho chối đứng xây xây. Chẳng mà play tớ anh nó có khăn chẳng tớ. Mới nhớ cũng nhìn nhớ. Mình tớ sửu thế. Nói chìa ca. Bọt bị chà ra nà mùi giảm ra, ôi cũng chả nhìn nhớ nhưng. Kịch ở bàn là o, tớng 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 o, tớ
nó có nông chậm này nị cả ru nấu dừng tiện tình chỉ mùi nâng cạch chăng mạch cha là chi vị tăng á đọc về cạch chăng sạt thom mà sạ và nắng bồ câu đại đập nâu bê sạt thom nắng co mình sầm bồ đài thấy đôi chẳng nghe đôi dừng sọc sai và thô chẳng dây thô chẳng nè su than nè sạt đập nắng ban phần mạn hay nè vô nắng ban phần mạn nè pa đại bát nắng ban phần mạn cạch chao put thi nam bồ ba tô cà cát lang này bồ put tiếng lái như cà cò chế ca cầm rò mình men chế tất cả thì đôi khi nhom cái na cẩn cha nhiệt nhôm từng lại dương miền toàn Phật Phật đấy ở toàn thế ở toàn to thế sao này em đang thà cẩn cha nhiệt nhôm dương mau bị chìt na mũi thế đang thà mau bị na thế ban mặc cà phê bây giờ bọn nó mình toàn bẹ bọn toàn bẹ hay nhớ cả toàn bẹ ở hòn ong na mũi đó đang tiến toàn tiến hay đang thà bây giờ đây giờ bộ con đang ăn na ăn này tiền nó bìm chú ba phong miền là nẹt lại một lo mà uất cái anh ăn đặc luôn anh chị na kia sạc cái tiền ở con này chứ thôi miền là nẹt uất cái anh ăn chứ anh ấy riêng rau là đầm nào nừng vận tải tụ bay chi giờ mà cái đói con chân nhôm đôi để lực lang được không ngay bị sạc cái bộ chỉ để bật một nâng bật điện pin phong bàn trạc đang sầm trạc sầm này hai thà mà nên là nón ẩm nay pi tất tha cốt tử miền tây bẹ thô bẹ về này đi tế chia kêu rồi bọn nè nay nhìn nhộm miền tây bẹ thô bẹ về này đi tế chia kêu rồi bọn nè chỗ nè yộc bẹ thô bẹ về này chia kêu rồi bọn nè tử dừng sắc xa liền sâu ở yol nô khung hay bờ bút tơ vách nè ở bàn o bàn trầm trâu hay khom o prum khuôn ai đâu chịu bạn để sai ở vây vây cào về khuôn dừng nè cần nhìn nhộm về còn tại chỉ cường à sai ca para mui khả năng để dừng luôn đầu tê dừng sau pe về lê phần man sản phẩm dừng group on group kia dừng nom kia thôi sẽ đây lo bàn chia ơn đã kia tới cầm pru à sai tại lô cột hồ tiếng lái khôn ai smart chất thôi nô ẩm bơ đại sao móng nom khôn ai thẹt tàu không chịu chịu đâu đây mình đang khôn nè mình lo mình bật bay nà nơi ở vây đại nhom gần nhà tòa phiệp nà lực lai nà bà bận nè nà lực lu khắc khan nhưng mà chỉ mà xôm xâm nà chia sải pi cẩn trọng nhịn nhom tương lai đại sa tập pi bồi liệt đào hai xôm phần mai promo còn cam hai cơ sở lại cả chơi nhom pi cả sập sải chật thom mà tiền nè bậc kê đào cẩn trọng nà nhịn nhom bàn chia bậc trai nè cà ru phật chạ tục group bằng group nè xôm ạ đồng một tiền đối chiếu cam bị thi xâm lý bịa thô vật xâm phổ mía xôm cạp thoại bằng cùng lia châm ran poli កម្មវិធីសំឡេងព្រះធម៌វត្តកំពើមាសសូមថ្លែងអំណរព្រះគុណនិងអរគុណយ៉ាងជ្រាលជ្រៅចំពោះពុទ្ធបរិស័ទគ្រប់មជ្ឈដ្ឋានដែលបានគាំទ្រស្ដាប់និងបូជាព្រះធម៌ជាប្រចាំដោយតែជានិភិបនៃព្រះរតនត្រ័យសូមឲ្យខេមរៈជាតិទាំងអស់និងពុទ្ធសក្តិនិករទូទាំងសកលលោកបានប្រកបដោយសេចក្តីសុខសន្តិភាពរួចផុតចាកទុក្ខកំបីគ្លៀងគ្លាតឡើយសូមអរព្រះគុណនិងអរគុណ